makan yang banyak ya Mio. Aku habis gajian nih. Jadi satu saja kamu makannya. Hihihi. Iya Kak Yuta, makasih banyak ya Kak Yuta. Nah, perut sudah kenyang. Sekarang waktunya kita pulang nih Mio. Pasti kamu senang kan makan yang enak hari ini. Hehehe, iya nih Kak Yuta, aku senang sekali makan banyak hari ini. Makan enak-enak pula. Hehehe. Jelas dong. Namanya juga aku habis gajian. Aku pasti akan mentraktirmu makanan yang enak-enak Mio. Sering-sering saja ya gajiannya Kak Yuta, biar aku perutku kenyang terus nih. Nanti mending beli yang mentah baru masak sendiri di rumah Mio. Jauh lebih hemat tahu. Tengok. Iya Kak Yuta. Astaga, suara menyeramkan apa itu? Buset, enggak usah dibiarkan. Aku harus melihatnya langsung ke depan nih. Kira-kira itu suara monster apa ya? Berkulihat dulu. Kira-kira monster apa ya? Oh, ternyata dari sana suara. Astaga, makhluk apa ya di depanku ini besar sekali. Buset. Wah, ini tinggal bisa dibiarkan sama sekali monster ini. Rasakan betapa bunda dasar monster jelek. Rasanya berani kau dasar monster jelek. Hancurlah. Terimalah kata promote ini dasar monster jelek. Berani kamu muncul di kolam sakura ini dan menghalangi jalan pula. Rasakan. Astaga, portal apa ini ya?
Tumben kau di sini makannya sendirian saja, Mio. Kayu tamu mana? Hehe, aku sengaja makan sendirian nih ya Bangga. Yuta masih sibuk bermain tuh di taman bermain. Jadi aku makan sendirian deh. Cuma nanti habis makan tetap dijemput sih. Hehehe, seru sekali bermain di taman bermain ini. Hihihi, foto tadi yahoo, yahoo. Wah, serunya. Lagi coba tes naik lewat sini bisa tidak ya? Oh bisa, yahoo, hihihi, seru sekali. Loncat lagi. Mari kita main foto lagi. Yahoo, seru sekali nih. Lagi aku nggak ada bosan-bosan nih naik turun. Yahoo, hihihi. Akhirnya selesai juga makanku. Hehe, dah terisi nih perutku. Oh iya, nanti sajalah jemput Kak Yuta. Sebaiknya aku belikan dia minuman segar dulu di Indomaret. Mari kita mampir dulu ke Indomaret Buset, makhluk apa di depan gue nih? Besar sekali. Mari kulihat dulu kira-kira monster apa. Astaga, mobil berkaki. Wah, ini nggak bisa dibiarkan nih. Aku harus beri gas menghancurkannya. Rasakan tongkatku nih. Mesti mana tongkat asisirku ini dasar masuk jelek. Berani kamu muncul di kota Sakura ya. Ngerasain. Dan ku hancurkan kamu dasar masuk jelek. Ngerasain. Pokoknya hancurlah kau dasar masuk jelek. Ngerasain. Ngerasain ini yang berani-beraninya ya. Ngerasain. Kuat juga ternyata monster ini.